Deithor angkang along ta Christmas katalonpon. Peoples for Justice of Diphu Railway Station Area Committee ahin pen pherangke amei kepha. Daldali Kothalbari along kedo PHE alang ateng vakprot. Deithor ahavar along ta rong ker karkliponji aphan kachesik. Lakhai 26 Duarbagori MAC constituency angkangpi Deithor angkang along ta Christmas katalonpon. Lasonsi pirthe angkangpi along ta Christian adhorom kekroi atum pini arni ke Christmas arni pusi hokponlo. Lasonsi Deithor angkang along ta arni kethe mate Christmas katalonpon. Lapusonsi Deithor angkang along mondoli phli do, lake Deithor Baptist Church, Deithor AG Church, Deithor GFA Church, Angjok Hanse Baptist Church, la mondoli phli sitame Jisu Khristo amahang kethek arni talonpon. Lake pap pen kejok arni lo pusi Jisu Khristo kekroi arat atum ning chetheponlo. Lapen ke mesen me-et pen pachunponlonglo pusi mondoli tin pen ta pherangke athengno birta pachinidun. Hanboka pen Birta Live apherangke Robinson Killing report. Si Birta Live abitung atum aphan nelitum Deithor Baptist Mondoli kedo-an member atum pen nanglitum aphan pini Merry Christmas kardom pipajirlo, kardom nanglitum lapuson apor nelitum aphan nangkipi apot choro parpiklo. Lasi semet nelitum pini Christmas puke pini chot lapu kalilo. Athe nelitum pini labangso Christmas pu katalon ke isi ke kejok lapen ning kangsam pu abirta keme kelong pen labangso aphansi nelitum ke Christmas ke katalon. Pini kecho kejun pe ri lahai pen apot ke kali. Bonta lahai kelo tema, pirthe ok apotsi lahai kedo tema, seta Christmas ta semet abang ke kejok lapen ning kangsam labangso abirta ke Jisu Khristo pensi kelong. Laso pen apotsi nelitum Christmas ke pini kejapon mane itum talonpon. Te nanglitum mondoli amen ke kopi lo ni? Oh, nelitum mondoli ke Deithor Baptist Church pulo, Deithor Baptist Mondoli pulo. Lapen labangso mondoli ke 1925 si ka-establish. Lake laso aphrang pensi dolo, halaso ke fellowship pusi dolo. Lapen labangso mondoli nangke-e pidun ke Mon Pondit pu henlo, pu Ronglangse kangthu hala non Robinson Singnar atum, halatum aphusar atumsi nang-e pilo. Lapen 1925 aningkan si labangso mondoli Deithor amondoli pu ke establish lo. Aphrang la kadokave amondoli non dak kedo-an amondoli dak isivet si kedo. Itum Baptist mondoli isivet si kedo. Seta laso pen aphi abang ke monit armu nang-ongbomlo, chethakbomlo, ilitum ke armu kedo ke ong-o kedo thekde atum binak ason thak si chethakbom, chethakbomsi non dak mondoli la-an dolo. Diphu Railway Station athengno along Peoples for Justice of Diphu Railway Station Area Committee ahin pen pherangke phapon. Bangso apherangke amei along Diphu Railway Station arai kedo atum ongdung aphai chepangrumsi chetonglo. Labangso apherangke kephapon nangkok alamthe ke kedamtang achiklo pen Railway Authority ahin pen kepangdakpon Diphu Railway Station akung arai katharleji pu aputhak along penang atum kesung katora kachetong nangkokji alamthe pen ajoksi phapon nangkoklo pusi chinidun. Dardali pen Birta Live apherangke Abraham Tisso report. আমি আন্তৰিকতাৰে সকলোকে সম্বোধন জনাই আমাৰ যিটো প্ৰেছ মিট আজি আমি আৰম্ভ কৰিব গৈছোঁ। প্ৰেছ মিটটো আমি খুব দুখৰ সৈতে আৰম্ভ কৰিবলগীয়া, আমাৰ লগত ইনজাষ্টিচ হৈছে। আপোনালোকে নিশ্চয় আমাৰ কমিটিয়ে আমি ইমিডিয়েট এটা হেৰি কৰিছোঁ, ইনজাষ্টিচ হৈছে বুলি আমাৰ লগত। এই ইনজাষ্টিচ হোৱাৰ যিবিলাক কাৰণ আমি ক'ব বিচাৰিছোঁ। প্ৰথম হ'ল আমাৰ হাতত এটা ৰেলৱে, NF ৰেলৱেৰ পৰা, ষ্টেট অফিচাৰৰ পৰা এখন লেটাৰ হৈছিলে 8 তাৰিখে, এটা on or before 8/12/2020, 8/12, এই নটিচটো আপোনাৰ মাৰিছে, আমাক যাব দিছিলে চৌকত, ইয়াতে পইণ্ট আছে, আপোনালোকে চাব পাৰিব। চৌকত মে আমি ৰেলৱে লেণ্ডত কিয় আছোঁ? আমাৰ গ্ৰেণ্ডফাদাৰবিলাক ৰেলৱে ছাৰ্ভ কৰিছিলে, আমাৰ নাতি পুতিবিলাক ইয়াতে আছে, তেখেতসকলে ঠিকভাৱে জাগা জমিন ল'ব পৰা নাই। আমাৰ চবৰ বেছিভাগৰ দেউতাবিলাক ৰেলৱে এমপ্লয় আছিলে। কিন্তু আমি 8 তাৰিখে যোনটো আমি যাম তাত, 8 তাৰিখ আপোনাৰ এইটো নটিচটো মাৰিব লাগিছিলে 5 দিন আগত, মাৰিছে আপোনাৰ 8 তাৰিখ পিছবেলা 2টাৰ পিছত, যাতে আমি লামডিং গৈ নাপাওঁ। আমাৰ লগত যিটো এটা কনস্পিৰেচি চলিছে, সেইটোৰ প্ৰথম উদাহৰণ 8 তাৰিখ আমাক যাব দিছিলে, ইয়াতে লিখা আছে 8 তাৰিখ পিছবেলা 2টাৰ পিছত ইয়াত পেষ্ট কৰিছে, যাতে আমাৰ ৰাইজে তাতে তেখেতলোকৰ ৰিপ্লাই দিব নোৱাৰে। এইটো হ'ল প্ৰথম পইণ্ট। আমি ৰেলৱেৰ লগত কপাৰেট কৰিম, কিন্তু ৰেলৱে এতিয়ালৈকে জনোৱা নাই যে তেখেতসকলৰ কিমান ভূঁই একচুৱেল লেণ্ড। আমাৰ কাউন্সিলৰ আণ্ডাৰত কিছুমানৰ পাট্টা আছে, সেইখিনিৰ ওপৰতো নটিচ চাৰ্ভ কৰিছে। আমি নাজানো সিহঁতৰ কিমান লেণ্ড আৰু কি প্ৰজেক্ট আছে, এতিয়ালৈকে তেখেতসকলে শ্ব' কৰা নাই। ইছ্যু কৰিছে, কিন্তু 16 তাৰিখ একচুৱেলি কৰা নাই। এই ইছ্যুটো কৰিছে 22 তাৰিখে। ইয়াৰ আগতে এটা কথা মই ইয়াত মানে মই আপোনালোকক জনাব বিচাৰিছোঁ, আমাৰ কেইজন গ্ৰুপে হাইকোৰ্ট গৈছিলে, যে আমাক একটা ডাউট হৈছে কি এওঁলোকে কিবা একটা কনস্পিৰেচি চলি আছে। হাইকোৰ্টে গৈছে 21 তাৰিখে, তেনেকে যিহেতু কোৰ্ট বন্ধ হৈ যাব, ভেকেশ্যন হ'ব, তেনে আমি কিবা ৰিলিফ যদি সেইমত কিবা ছেকশ্যন 5ত যদি আমাক নটিচ দিয়ে ভাঙিবলৈ, আমি ক'ত যাম? তেতিয়া ৰেলৰ উকিলে কৈছে, নাই, এতিয়া আমাৰ কোনো ভাঙাৰ কোনো বা এতিয়া নটিচ কোনো ইছ্যু হোৱা নাই। এইটো ইয়াত আপোনালোকে যদি চায়, ইয়াত আপোনালোকে আমি দিব পাৰিম, ইয়াত লিখা আছে 21 তাৰিখে, 21, এই যে কোৰ্টৰ ভাৰ্ডিক্ট, তাত হাইকোৰ্টৰ উকিলে কৈছে আমাৰ কোনো হেৰি নাই, প্ৰচেছ নাই। তাৰ পাছতে কোৰ্টে ইয়াত জাজমেণ্ট দিলে, জাজমেণ্ট দিছে কি আপোনালোকে যিটো হিয়াৰিং যিটো আগত কৈছে, আগত যিটো এইটো আপোনালোকে every person individually আপোনালোকে হিয়াৰিং ল'ব। सभी को आप लोग हियरिंग जो है, प्रत्येक आदमी का आप लोग का हियरिंग लेना है। हियरिंग होने के बाद आप लोग प्रत्येक जब नोटिस इशू की, जब आप लोग फाइनल जजमेंट, जब ये नोटिस 5 इशू कीजिएगा, तो नोटिस सभी के पास में मिलना चाहिए। ইয়াত লিখা আছে, ইণ্ডিভিজুৱেল सबको मिलना चाहिए। ইয়াত লিখাই আছে, মই ইয়াত পঢ়ি দি আছোঁ। State officer may proceed with the matter in accordance with the law, but shall not pass any order without hearing the petitioner or giving them proper opportunity of submitting written reply along with documentary evidence in support of their claim. The decision, if any, taken in the matter shall be communicated in writing to each of the petitioner whose interest might be affected before taking any further action in the matter. ইয়াত clearly দিয়া আছে। কিন্তু এওঁলোকে উকিলে এই বস্তু নাজানে, এওঁলোকে ইয়াত, এওঁলোকে প্ৰচেছ যদি 16 তাৰিখে তাৰপিছত ইয়াত কি কৰিলে, 22 তাৰিখে নেক্সট দিনা এই আমাৰ আহিবলৈ অলপতো দেৰি লাগে। ইয়াত 22 তাৰিখে এওঁলোকে ইভিনিঙত নটিচ হেং কৰিছে আৰু ডেটটো দিছে 16 তাৰিখত। 2 নম্বৰ কথাটো হ'ল, আমাৰ যিটো ডাউট আছিলে সেইটো হ'ল, এই যে আছে আমাৰ ফাণ্ডামেণ্টেল চবৰ ৰাইট আছে, গভৰ্ণমেণ্টে আমাৰ কনষ্টিটিউচনেল ৰাইট আছে, ফাণ্ডামেণ্টেল ৰাইট, আৰু এওঁলোকে ইয়াত যিটো আছে, যি section 1971 act section, যিটো এওঁলোকে এভিকশ্যন কৰিব বিচাৰিছে, ইয়াত লিখা আছে কি যেতিয়া ছেকশ্যন 5ৰ পৰা যেতিয়া নটিচ দিয়া হ'ব, তাৰ only within 12 days a person can appeal to the court. প্ৰবন্ধ, ইয়াত লিখা প্ৰবন্ধখিনি লিখিছে যে মানে আমি ঘেৰাও কৰিছোঁ বুলি। সংবাদ মাধ্যম তিনিটা পেপাৰত কাটিং আছে। আমি কিন্তু ঘেৰাও কৰা নাই, আমাক মাতা হৈছিলে, আমাক হেয়াৰিঙৰ কাৰণে মাতা হৈছিলে, আমি মানুহ গৈছিলোঁ, 1809 ঘৰক হেয়াৰিঙৰ কাৰণে মাতা হৈছিলে। সেই ইমানখিনি মানুহ গোট খালেতো এটা ভিৰ হ'বই। একো ব্যৱস্থা কৰা নাই ৰেলৱে অথৰিটিয়ে। ব্যৱস্থা নকৰাকৈ আমাক প্ৰথমে গেটত সোমাব দিয়া নাছিলে। যেতিয়া আমি নটিচখিনি দেখালোঁ, তাত যি ছিকিউৰিটি অফিচাৰ আছিলে, তেওঁ এইখিনি পঢ়ি ক'লে, "ঠিক আছে, আপোনালোকে ভিতৰত যাওক।" কিন্তু আমাৰ বিল্ডিঙৰ ভিতৰত এণ্টাৰ কৰিব দিয়া নাই। আমি এণ্টাৰ কৰিব নিদিয়াৰ কাৰণে আমি বাহিৰতে খাৰা হৈ আছোঁ। তেতিয়া ভিৰ বহুত হৈছে। তাৰপাছত আমাৰ এই ডাঙৰীয়াই ক'লে যে তাৰপাছত পৰিস্থিতিখিনি শুনিলে যে আমাৰ পৰা কাগজখিনি যেনে তেনে অকণমানকৈ ল'লে, লোৱাৰ পাছত এই 16 তাৰিখে নটিচ এখন ইছ্যু কৰিলে। সেইদিনাই আমি আবেলি 2টা বজালৈকে তাত আছোঁ, তেতিয়ালৈ একো খবৰ নাই। তাৰ পাছত এই নটিচখন 16 তাৰিখে ইছ্যু কৰিলে, 16/12/2022। আৰু আমাৰ ৱালত, কাৰোবাৰ কাৰোবাৰ কলনীৰ ৱালত, আমাৰ ৰেলৱে লেণ্ড য'ত আমি কমিটি, কলনী আছোঁ, তাতে মাৰিলে 22 তাৰিখে। 22 তাৰিখে মাৰা, 16 তাৰিখৰ পৰা নটিচখনত 22 তাৰিখ যে মাৰিলে, এই মাজৰ সময়খিনি সিহঁতে কি কৰিলে? 16 তাৰিখ যদি নটিচখিনি ইছ্যু কৰিছে, 16 তাৰিখ আমাক দিব লাগে, তেতিয়া সময় পালোঁ হয়, আমি কিবা এটা আইনৰ সাহায্য ল'ব পাৰিলোঁ হয় যে আমাক ভাঙা হৈছে, অকণমান এটা সময় দিয়ক বুলি। এতিয়া আপোনাৰ এই সময়টো নোপোৱাৰ কাৰণে আগতে আমাৰ কোৰ্টো বন্ধ, এই কোৰ্ট বন্ধ হোৱাৰ কাৰণে আপোনাৰ সংবাদ মাধ্যমৰ পৰা আমি বিচাৰিছোঁ যে এইটো কেনেকৈ আমি অকণমান সময় পাওঁ, যাতে আমি ৰিছেটেলমেণ্ট কৰিব পাৰোঁ, ইয়াৰ পৰা আঁতৰি যোৱাৰ কাৰণে অকণমান সময় দৰকাৰ। Dhansiri constituency keparlo Daldali Kothalbari along kedo PHE water supply ateng vakpotsi arum nangcharchim prap. Labangso alang ateng kevak arni ding-olo bonta kasolokji alam avepinlang. Non asonsi langdingbom pulote kevak phrot chot kalisi vakpin anji aphan arjudingdelo pusi hadak kedo arat atum joparni laso alang aphan kachiki atum pen kaningri alamthe kachethan arjudunlong. Dardali pen Birta Live apherangke Abraham Tisso report. Duarbagori MAC constituency arlo Deithor ahavar malom Arkoi pho 2023 arni Rongker karkli ponji aphan kachesik padopon. Rong 21 along ta bangso Rongker karkli kaphejo ponji aphan ta chesik chedang ponlo pusi hadak amekar Amoron Terang pen pachini pon. Hanboka pen Birta Live apherangke Robinson Killing report. Aphrangsi Birta Live apherangke a channel along kelang abangphu phi atum an aphan tame kardom pajirlo. Ahoklo, Rongker apharman kevangji sengkan kimi Arkoi pho arni nelitum labangso longri longpat ningkan isi apharman kachethok kachijirji aphan nelitum chesik chedang tanglo. Nelitum la Deithor area angkangpi kadokave long 22 do, rong 22. La longri longpat a-Rongker kaprek kaprek lason do, tame nelitum la Rongker karkli ponji aphan abang nelitum chesik chedang pon ikbomlo. Lason thaksi la tarik 5 arni abangke, Arkoi tarik 5 arni abangke nelitum la long 22 ta pachetondun pen nelitum arkli phejodun rapet mate nelitum thokjir rapet lapen nelitum jakong horang sitame chohang rapet te pusi nelitum choningrilo. Pi apot ma nelitum angri angdon pen nelitum pachetondun asonte mesenji. Pi apot ma nelitum ningkan isi apharman lipung te Arkoi pho abang ipithik pitanglo. Laso arni le nelitum kadokave ta kepachun pon unji aphan nelitum chesik nang. Kachini ateng lipung te non kadokave tame chesik ikbomlo, nelitum Taradong Langtuk Terang arong sitame chesik ikbomlo, riso ejang atum sitame kapangthir asai lahai klembomlo. Lasi halaso arni sitame nelitum mesen pen ningkan isi apharman Hemphu Hemthe atum aphan an sitame nelitum mesen pen chethok kachijir pon long pemeji aphan Solangdo Karbi arat along tame ahirjume chohanglo lapen nanglitum aphan sitame Solangdo Karbi arat do-an aphan sitame sengkan kimi lapen Rongker karkli ahirjume sitame pajir ponlo. Nangli men chethan-i. Neli men Thare Amoron Terang, neli rong lake Taradong Langtuk Terang. Kardom. Laso abutung channel kelang atum aphan kardom pilo. Lasi nelitum Karbi Honghari atum anta Arkoi tarik 5 Rongker aphansi kadokave nelitum chesik chedang bomlo pen chepa-un vekji aphansi nelitum bor-i pon bomlo. Te lapu Deithor area angkang ke tarik 5 si kerdun lapji pu nanglitum lapuson kachesik kachedang ta dolo ma? Dolo, dolo, lake kadokave arong tin ta la itum Hindu Honghari atum an ke ta tarik arang Arkoi tarik 5 Rongker aji pachun aji aphansi kadokave la Deithor area anta chesik bom chedang bom. La Deithor area rong an atum nangli than pachini thekji ma? Oh, dak nelitum Deithor area ke rong 22 do Karbi Honghari. La rong 22 ta labangso arni chesaidun lapji pusi nanglitum lapu kachingvai kachingsai lapuson do ma? Chingvai chingsai do mane lapusi birta che-en bom bo, tame atum ta non ko chesik chedang bom, chirung chirek bomlo. La Arkoi tarik 5 abangke Rongker pachun aji pusi kadokave rong asar atum anta sonsi chingki bom than bom. Nangli men chethan-i ma? Oh, neli men kardom, neli men Pradip Killing, neli dak Hanboka Sarthe Teron arong amekar.